Ok, nyob zoo yom cov niam cov txiv cov kwv cov tij thiab peb cov kwv tij Hmoob Lis los yog rau lwm xeev sab nraud los cov kwv tij Hmoob sawv daws uas nej follow peb Hmoob Lis uas xis los tau ob peb lub hlis no yom. Hnub no Pab Thas thiab kuv thiab peb tus PR Tswv Vaj peb yuav coj nej sawv daws mus xyuas peb cov kwv cov tij nyob rau sab Connecticut, New York los mus rau Rhode Island. Tsis tas li ntawd, peb yuav ya rov qab los mus rau nruab dab teb los mus rau Iowa, peb los mus xyuas peb cov kwv tij Hmoob Hmoob Lis nyob Iowa thiab. Es yog tias muaj dab tsi no los uas nej mam mloog thiab mam ua soj saib na yom, es ib pliag seb peb muaj sib tham dab tsi no ces nej thiaj li hnov thiaj li pom thiab yom. Tsis tas li ntawd, kuj thov hais nyob zoo rau thaj Txawj Thaiv puag tim Connecticut thiab. Nyob zoo. Tsis tas li ntawd thov nyob zoo rau thaj Txawj Xav Ziab Lis thiab yom. Ua li ntawd peb thaj li quaj ua kuv twb coj koj txog no lawm ces koj muaj dab tsi koj nrog nkawd tham tau na mog. Ua tsaug rau koj thiab. Ok, tsoom kwv tij, zaum no nrog peb Hmoob Lis USA coj nej mus xyuas rau peb tsev kwv tij Hmoob Lis nyob rau sab East Coast tas lawm ces zaum no peb ya tawm sab tim Connecticut los mus rau lub teb chaws nruab nrab ntawm teb chaws Amelikas yog Iowa. Peb yuav los mus ntsib tus no coj ua los yog ib tug kev txwj kev laus nyob rau lub xeev ntawd, tus ntawd hu ua Txawj Xaiv Zeb Lis. Nyob zoo Txawj Xaiv Zeb Lis. Nyob zoo Pab Thas, kuv muaj lub npe hu ua Txawj Xaiv Zeb Lis no. Kuv yuav los tham me ntsis txog rau ntawm no kuv tus kheej me ntsis kom sawv daws ho paub me ntsis thiab. Kuv nyob tim ub ces kuv yeej loj hlob rau sab tim Los Tsuas teb los yom, ces yuav poj niam los twb yuav sab tim tuaj lawm thiab ces kuv tuaj thaum ntawm no 1979 ces kuv tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no lawm. Ntawm no tuaj nyob txog tav no nyob rau hauv lub nroog Des Moines, Iowa no, ces yeej tsis tau mus qhov twg li thiab. Ces yeej nyob ntev tsawv los los hauv no lawm, 40 tawm lub xyoo nyob rau qhov no lawm. Hauv no kuv yeej paub zoo kev noj kev haus thiab kev kwv kev tij hauv no ces kuv yeej paub tias zoo li cas los yom. Ces kuv kuj yog ntawm no kuv txiv ces hu ua Xaiv Khwb, kuv yawg ces yog hu ua yawg Txawj Yeeb. Kuv qhia li ntawd kom sawv daws pom los kuj ho tias ntawm no yog Xaiv Khwb tus tub thiab yog yawg Txawj Yeeb tus xeeb ntxwv no na. Kuv hais li ntawd. Hais txog ntawm peb cov kwv cov tij nyob rau hauv no ces peb kuj tsis muaj coob thiab yom, peb kuj muaj, hu ua hais Hmoob xwb ces peb kuj muaj txog li 30 tawm qhov khuam tej ntawd nyob rau hauv lub nroog Iowa thiab Des Moines hauv no. Peb cov kwv tij Hmoob Lis mas yog cov nyob coob zog rau hauv no. Kuj zoo siab tias muaj kwv tij Hmoob Lis coob nyob rau hauv no. Thiab peb nyob rau hauv nruab nrab teb hauv no ces yog txoj kev mus los rau sab qab teb rau qaum teb, sab hnub tuaj rau hnub poob thiab. Qhia li ntawd rau kom sawv daws hais tias mus ub mus no tej qhov twg los los ho los ncaj los ho los xyuas peb cov kwv tij Hmoob Lis nyob rau hauv no thiab. Zoo siab Pab Thas tau ntsib koj li no. Zoo siab thiab hnov hais tias xeev Iowa na yog ib lub xeev uas zoo ua noj ua haus thiab cog pob kws los cog taum los ib puas tsav yam. Koj nyob tau 40 tawm xyoo raws li koj hais, koj piav me ntsis seb nyob xeev Iowa no es lawv qhov meej ua noj ua haus ntawd yog dab tsi rau dab tsi, tej ntawd koj piav me ntsis zoo ua kev tua nas tua noog ne, hnov tias nej lom zem kawg no, yog li cas no koj piav me ntsis qhov ntawd pub peb yom. Ok, peb nyob rau hauv no mas cov khiav khiav los yeej khiav khiav lawm thiab, tiam sis cov nyob los peb kuj nyob lom zem kawg li thiab yom. Ces hauv no kuj muaj peb cov peb haiv Hmoob thiab Thais Dam thiab Nplog thiab Nyab Laj thiab muaj rau Khab Mim thiab muaj cov neeg dub tej ntawd tuaj nyob rau hauv no coob coob kawg. Peb lub nroog Des Moines no mas yog qhov hu ua Des Moines no mas yeej yog muaj lub npe tias los ntawm Fab Kis los tim lub npe ntawd, es peb nyob rau hauv no ces Iowa no ces lub ntawm no capital ces yog lub Des Moines hauv no, ces peb yeej nyob rau hauv no coob tshaj plaws li. Kev nrhiav noj nrhiav haus no no ces cia kuv muab tham ntawm no kom ib nyuag dav zog thiab nej ua siab ntev tos es kuv maj mam tham mus seb yom. Hais txog kev nrhiav noj nrhiav haus rau hauv tus kheej no ces peb kuj muaj hauj lwm ua thiab mus ua tom npaum li xav tej ntawd. Ces kuj nyob ntawm nyias txoj kev txawj kev ntse ces hauv no kuj muaj npaum li xav ntau kawg li thiab. Hais txog kev ua liaj ua teb peb pheej tsis tawm no ces ua pob kws los zoo, ua taum los zoo, cog qoob cog hlo los zoo. Ces peb lub nroog Iowa no ces yog lub ua tau pob kws ntau tshaj plaws thiab ua tau taum ntau tshaj plaws, tseem xa mus rau txawv teb chaws tej ntawd. Yog thaum twg pab tha na thib npus ntis lawv xaiv tau no ces yeej xaiv tus coj hauv no coj mus ua tus taas nab muag tej khoom pob kws los taum los no ces coj mus rau txawv teb chaws ua noj ua haus kev sib pab no ces yog hauv no yog ib qho zoo. Thiab tsis tas li ntawd los peb nyob hauv no hais txog kev plom hav zoov yom, es mus tua mos lwj los tua nas los mus tua nraj los no mas hauv no mas thiab mus nuv ntses yom, ces cov nyiam mus nuv ntses los nyob ze ze xwb yom, ces hu ua tias kev nuv ntses no ces tag nrho cov nyob rau sab Minnesota los nyob rau lwm qhov los no ces kuj tuaj nuv ntses hauv no coob kawg nkaus li na. Ces nuv ntses los ntses yeej tom kawg li thiab. Tsis tas li ntawd los nas los kuj coob thiab yom, peb tsawg tsawg ces peb twb tsis mus tua heev thiab yom, ces nas los kuj coob kawg. Mos lwj los muaj coob kawg li thiab, ces tuaj lwm qhov tuaj tua mos lwj hauv no thiab. Ces qhov no yog qhov peb kev plom hav zoov ces qhov no yog ib qho nyob hauv no mus tsis deb thiab ces kuj yog ib qho zoo kawg. Yog tias thiab nws muaj txoj kev 35 ces mus sab qaum teb, xws li mus rau sab Minnesota mus rau puag nram Dallas Texas ntawd ces 35 xauj qhov ntawd. Ho muaj txoj 80 los mus sib tshuam mus ntawm no mus rau sab hnub tuaj, thiab nws tseem mus rau sab hnub poob rau sab California. Ces txoj kev los sib tshuam nyob rau hauv no, peb nyob hauv no ces yog tias tus twg ho ncig mus ncig los los kuj ho los nres hauv peb no thiab. Peb cov kwv tij nyob hauv no tsawg tsawg xwb peb yeej tseem tos txais nej txhua leej txhua tus thiab. Yog nej mus mus los los no ces ho tiv tauj kuv thiab, kuv nyob hauv no ntev lawm. Peb cov kwv tij Hmoob Lis hauv no ces nws muaj li kaum tawm qhov khuas xwb, cov peb cov Hmoob Lis no xwb na yog. Ces peb kuj muaj tsawg tsawg xwb, peb kuj tsis muaj coob thiab. Ua tag koj hais me ntsis txog qhov tias mus tua yog hav zoov tej ntawd, es yog li ntawd yus mus hav zoov na, es Amelikas thiab li Amelikas xwb, yus tsis ntshai los yog li cas, cas mus lwm qhov ces nyob li Minnesota lwm qhov ces lawv ntshai mus tsis tau, hauv Iowa no puas ntshai li cas? Peb nyob rau Iowa no mas txhua txhua haiv neeg nyob no na yom, ces zoo li yus cov haiv neeg los kuj tuaj nyob no coob thiab ces zoo li lawv kuj tsis thwm hais tias yus yog cov neeg tuaj txawv teb chaws tuaj thiab no ces zoo li cov Amelikas nyob no los yeej yog cov neeg zoo zoo xwb thiab. Ces luag ua liaj ua teb tej ntawd xwb ces yog tias mus yos hav zoov zoo li muaj mos lwj coob coob no yom, ces yus mus tua mos lwj tej ntawd los lawv yeej tsis xav li cas vim tias mos lwj los noj pob kws los noj taum lauj no ces lawv yeej xav kom yus ho pab lawv ua laj kab thaiv lawv cov tsiaj no thiab no ces tsis ua li cas, mus tom tej yeej tsis tau kawj khwb hais tias thaum peb nyob tau 40 tawm lub xyoo no yeej tsis muaj hais tias yuav kawj khwb dab tsi laj vaj ntawm lwm haiv neeg thiab yus mus yos hav zoov thiab mus yos hav dej yeej tsis muaj li os. Qhov yog cov neeg tawv dawb no zoo kawg li na. Ok, kuj yog zoo, kuj hnov ib lo lus zoo hais tias yog li ntawd rau tias peb cov Hmoob nyiam nyiam yos hav zoov los yog nuv ntses tej. Kuv ho nug koj me ntsis, puas tas uas peb tham me ntsis lawm, tam sim no tus kab mob nyob rau teb chaws Amelikas no hnov hais tias ປະທານາທິບໍດີ Joe Biden no nws yuav muaj cov tshuaj los txhaj rau peb tsoom neeg Amelikas nyob teb chaws Amelikas no, peb los nkaum hauv tsev tau ib xyoos ntawm no lawm. Koj xav li cas, koj puas xav hais tias yog cov tshuaj ntawd tawm los li no tiag lawm, zaum no peb yuav tau mus tshav kwv tshav tij los lawv tuaj los yuav tau tuaj nrog peb tham, koj xav li cas rau qhov ntawd? Ntawm qhov no mas kuj tu siab hais tias nyob nyob cia li kawj khwb cov COVID-19 no, nim no ho kis los rau peb lub teb chaws Amelikas no na yom, ces kis thoob ntiaj teb tiam sis ho los kis los rau peb lub teb chaws Amelikas no ces Los rau xyoo 2021 no ces zoo li lawv kuj muaj cov tshuaj coj los mus xav rau cov neeg yog tias tom ntej no na yog xav rau sawv daws cov pej xeem tag nrho lawm no ces mus qhov twg los ho yooj yim no ces tej zaum peb zoo siab npaum nkaus li thaum no peb yuav txog lub caij noj peb caug es peb zoo siab no yog ces cov laus los zoo siab, cov hluas los zoo siab, es peb no xav tias yuav tau tuaj ntsib cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau qhov ub qhov no los mus ncig rau teb chaws thoob ntiaj teb no. Qhov no mas yog ib qho zoo siab tias cov nom cov tswv kuj muaj laj lim tswv ywm es lawv kuj pab kuaj tau cov tshuaj no los mus tua cov kab mob no na yog. Yog tias zoo lawm no los peb kuj ua tsaug tias nom tswv kuj yog muaj kev txawj ntse thiab, es peb kev kwv kev tij ho yuav mus sib ntsib rau qhov ub qhov no, mus ncig rau teb chaws rau qhov twg los peb yeej luag ntxhib ntxhi thiab, es peb mus ces peb yeej mus puaj phais rov qab los puaj phais thiab no thiab. Hnov hais tias koj twb txhaj o koob lawm, ua li koj piav me ntsis seb rau tias peb cov kwv tij mas kuv hu mus rau ub rau no tej tus mas lawv ntshai, lawv cov kab tshuaj no ntshai no tsis txhaj no, kuv muaj cov tias kuv tos tsis nyoo txog lub sij hawm kuv yuav mus txhaj xwb, lawv hu txog kuv mus txhaj. Koj twb txhaj ob koob lawm, koj sim piav me ntsis thaum koj mus txhaj ob koob ntawd na, txhaj koob thib ib qhov a kas zoo li cas, koob thib ob a kas zoo li cas, tam sim no koj txhaj ob koob ntawd lawm mas zoo li koj tham luag nyav xwb, koj zoo siab heev, koj piav me ntsis tias qhov a kas thaum mus txhaj ob koob ntawd na nws muaj kas txawv txav li cas, puas muaj hauv yus lub cev, qhov symptom yus txhaj ntawd tas puas muaj nkees nkees npaum li cas rau, koj piav me ntsis qhov ntawd pub rau peb yom. Kuv hais rau peb cov haiv Hmoob sawv daws no yog, yog tias tus twg tsis tau txhaj no los nej txhob ua siab deb thiab, yog tias thaum luag tej nom tej tswv luag twb txhaj cov tshuaj no es luag pes lab lab tus neeg tuaj txhaj xwb thiab yog, tiam sis tseem muaj ib co tseem hais tias ntshai ntshai thiab no, yog ntshai rau qhov twg, peb cov no yog xav lawm ces peb haj yam zoo siab xwb, tsis tau xav cov tshuaj no mas yus tseem tu siab tias tsis tau xav cov tshuaj no. Kuv muab piv ib yam li tias nyob li tej tus neeg ib yam li tias nws muaj ib lub pov no yog, yuav mus ua tsov rog no mas nws kuj khav txog nws lub pov no hais tias, yog tias kuv muaj lub pov no tej zaum kuv mus no ces mus sib ntaus sib tua tej ntawd ces ntshe yuav pab tau kuv no na yom. Ces koob tshuaj no ces yeej zoo ib yam li ntawd. Kuv xav koob tshuaj no tas ces zoo li kuv kuj tsis hnov mob li, ib yam li cov flu txhua txhua lub xyoo thaj maum pheej xav rau yus no ces nws nyob li ntawd xwb. Koob thib ib los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, koob thib ob los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi. Es kom sawv daws cia siab tias tau xav nom tswv cov tshuaj no ces yog ib qho zoo tshaj plaws. Koj xav ua brand twg, yog Pfizer los Moderna? Kuv xav cov Pfizer. Nws yeej tsis muaj dab tsi thiab, xav tas los yus lub siab kaj lug thiab yus nyob khov khwb kho xwb tsis muaj dab tsi thiab. Kom hais rau peb sawv daws kom nws no yog muaj tuaj los kav tsij kub kub siab mus xav thiab. Xav tas mas yus zoo siab tshaj plaws li na, mus qhov twg los nyob luag ntxhi ntxhi xwb, yus zoo li yus muaj qhov tiv thaiv yus lawm ces yus tsis ntshai thiab. Ua tsaug ntau uas ua ntej ntawd nim no wb yuav sib ncaim na, koj puas suav dab tsi koj yuav hais ib lo lus rau peb nim no tsev kwv tij Hmoob Lis thiab rau lub koom haum Hmoob Lis USA thoob plaws rau teb chaws Amelikas no los yog lwm cov Hmoob Lis thoob plaws lub ntiaj teb na? Kuv hais me ntsis rau cov kwv cov tij thiab kom sawv daws ho paub txog tias peb ho ua kwv ua tij nyob li cas rau li cas yom. Yav thaum ub mas peb kuj tsis muaj koom haum li no, ces peb yeej yog nyob rau teb chaws no Los Tsuas cov laus ces nws kuj los rau saum teb los ces nyob rau teb chaws Los Tsuas ces no zoo li tej nom tej tswv los kuj ho tsis tshua sib haum thiab ntawd thiab ces cov pem peb tawg tuaj nyob rau teb chaws tim no lawm ces txij li thaum no kuv los nyob rau hauv no ces yus paub kwv tij coob thiab yus paub tias yus tseem tshuav kwv tshuav tij na yus kuj tsis tu siab thiab yom. Ces hais rau peb cov kwv tij tsev neeg Hmoob Lis na, peb yog tias hnov txog lub koom haum Hmoob Lis USA no tuaj lawm no los nej ho nkag rau hauv thiab ho mus xyuas hauv thiab. Nws tsis muaj no lwm yam ntau, tsuas yog sib hu cov kwv tij kom los sib ntsib thiab sib paub hais tias yog phaj twg rau phaj twg thiab peb coob npaum li cas xwb. Qhov no kom xav kom tus twg pom los kuj ho txhawb nqa rau koom haum no thiab. Kuv hais txog me ntsis rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob Lis me ntsis qhov ntawd. Hais rau peb cov kwv cov tij Hmoob Lis na, txawm yog cov ntxhais cov tub cov nyab mus txawm yog mus rau qhov twg lawm los yog tias thaum lub sij hawm twg yog tias tej tub tej ntxhais yus tsev neeg Hmoob Lis ho mus ho ua lub neej tsis kawg tej ntawd, tej ntxhais ho rov qab los rau nrog niam nrog txiv tsev neeg Hmoob Lis los tsis txhob muab cais na, rov qab los muab hu plig coj rov qab los yog yus tsev Hmoob Lis. Nws yeej mus tsis tau rau lwm qhov li lawm. Yus yeej hais tias kawg nkaus rau yus tsev Hmoob Lis xwb. Hais rau thoob plaws rau hauv ntiaj teb no hais tias peb tsev Hmoob Lis ces yog tsev neeg no muaj lub koob lub npe nrov tshaj plaws thiab zoo tshaj na. Kuv xav kom hais rau peb sawv daws, yog tias tus ntxhais twg yog tias nws ho mus lub neej ho tsis ntse, rov qab los txog los kom no muab hu plig rov qab los ua yus tsev neeg, yeej yog yus no yus dab yus qhua hauv. Tsis txhob mus cais hais tias ua yog mus no mus tshawj pom mus coj kev cai tshiab kev cai qub qhov no kom tsis txhob ua li ntawd. Xav kom sawv daws no sib hlub sib pab mus, es txawm yog lwm haiv neeg los peb yeej yuav hlub ib yam li qhov ntawd. Es peb yog ib haiv Hmoob xwb peb yuav tau sib hlub thiab. Txawm yog hais tsis txog no lwm xeem los peb hais peb xeem xwb los nej txhob xav li cas, qhov no yog peb sib tham hauv peb tsev neeg Hmoob Lis, ces qhov no yog ib qho zoo kawg. Zoo siab tias nej no taab tau lub koom haum no, puag thaum Doctor Pov los los kuv yeej ua thaum ntawd los rau Nchaiv Kos los rau Pov Thaj Lis Qhua no los kuv yeej nyob rau qhov no thiab ces kuv yeej txhawb nqa tag zog. Xav kom sawv daws txhawb nqa lub koom haum no thiab. Yog nyob rau sab Nyab Laj pom, nyob rau sab Thaib teb pom, mus rau Fab Kis tej ntawd los nej no ho tau pom los kom ho muaj dab tsi los yus tsev neeg Hmoob Lis ces qhov ntawd yog qhov pab tau yus thiab yus tsis muaj qhov ntshai na na. Kuv hais li ntawd, noj qab nyob zoo nej sawv daws na. Ua tsaug ntau ntawm no yog Xaiv Zeb Lis, yog ib tug coj nyob rau lub xeev Iowa, nws tau hais tseg tias nws nyob hauv no es hais rau peb tsoom Hmoob Lis los yog tsoom Hmoob sawv daws nej tau tuaj txog Iowa no ces nej yog nco ntsoov hu nws, nws yuav welcome nej nyob rau Iowa no na. Tseem yog lawv nyob Iowa lawv tsawg tsawg los tuaj coob npaum li cas lawv yeej tau txais tau. Hais li cov kwv cov tij nyob tid mus saib lawv kev nrhiav noj nrhiav haus, mus saib lawv txoj kev lom zem yom, kev mus ntug muag saib roob saib hav. Tsis tas li ntawd peb kuj ho los mus rau Iowa los mus saib cov kwv cov tij peb lawv kev nrhiav noj nrhiav haus, kev cog taum cog pob kws yom, kev nuv ntsev tua tsiaj yom, ua ntau yam zoo saib thiab zoo, yog muab saib yog muab ua zoo mloog lawm ces kuj yog xws li lom zem thiab. Yog nej muaj sij hawm ho tus mus txog tau cov nroog no los kuj tiv tauj Phab Thaj Txawj Thaiv, tiv tauj Phab Thaj Txawj Xaiv Zeb Lis, nkawd ob tug ua tij nyob pem nkawd ho coj nej mus ncig ub ncig no thiab yom. Tsis tas ntawd hmo no peb kuj tham txog qhov hais tias lub vas thib 30 lub ib hlis ntuj ntawd peb muaj ib qho global call yog peb tham txog peb cov kwv tij nyob thoob teb chaws, nyob thoob ntiaj teb no. Yog no peb sawv daws ua kwv ua tij ua neej ua tsav sawv daws peb ho xav li cas yom. Raws li kuv tus kheej xwb kuv kuj zoo siab heev vim hais tias txij xeev xwm ua neeg los yeej tsis paub hais tias, yeej tsis xav tias muaj ib zaug yuav muaj ib zaug li no yom. Ces zaum no kuj yog zaum pab xaj kawg nkaus, kuj zoo kawg nkaus li thiab. Tau tham rau cov coj noj coj ua nyob li Australia, nyob Fab Kis, nyob rau Korea, nyob rau Thaib teb, nyob Nyab Laj teb. Peb xav tham nrog cov kwv tij nyob Nplog teb thiab, tiam sis mas kuj txhawj txhawj xeeb nej thiab yom, xav tham nrog cov kwv tij nyob Suav teb thiab Phab Mab teb thiab. Xav tias lwm zaus peb yuav tiv tauj kom tau sawv daws, yuav tham sawv daws kom txhua nrho yom. Tsis tas li ntawd qhia nej sawv daws hais tias ua Hmoob USA yuav muaj ib lub hom phiaj yuav coj nej mus ncig ib lub lav rau ib lub lav. Ces xub tom ntej no peb yuav mus ntsib rau cov kwv tij nyob rau Missouri, nyob rau Minnesota los yog nyob rau Oregon los rau Wisconsin cov no yom na. Nej npaj saib thiab. Es thaum kawg no thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Nyob zoo Pab Thaj Lis Qhua, nyob zoo Txawj Thaiv Lis, nyob zoo rau Pab Thaj Txawj Xaiv Zeb Lis yom na, nyob zoo. Peb mam sib ntsib lwm zaus.